Members, welcome to my YouTube channel. Aji sob ke welcome kuri ase. Aro sob manu bhal ase hola koina sob ke hoha kuri ase. Aro aji moi ekta video kobole mon thaka toh, bishi social media te ekta video bishi viral jai ase. Etu dikhi na bishi khushi pa nai. Ekta non-local ekjon manu para Naga manu ke challenge aro last warning dia la etu video ekta plain manu para enia koa la huni kena bishi mon khushi pa nai. Toh tai la video moi tai maaf manga la etu video olop loi kena anishe. Toh video tu skip nakuri kena bhal para huni dibi. Aro notun manu para sai ase koile toh etu bell icon opor te thaka toh tang tang dababole toh napahoribi. Aro ekjon ekjon ke support kuri thakibi koi kena etu Nagaland te thaka manu video dikha toh ekbar sob manu ke share kuri dibi. Tai Nagaland laga kotha para ki ki koi thakishe, kunba manu bujishe, kunba manu buja nai. Etu para tai logote moi aishe. Kohima para tai logote milibole aishe. Tai ke message kurishe, kuri kuri na aji last aji ahibo parishe. Moi tai la osor te aishe. Guwahati side laga ase etu chokra toh. Ki nimite Naga manu laga kahani loi kena video banaishe, ki nimite bimasa, ki ki jamela ulaishe, apni ki nimite ki mon dukh koi kena eneka kotha kurishe, ekbar viewers khan ke koi lobi toh. Poila to first apni iman tate camera te sabi, sai kena kotha kobi. Poila first apni iman dur para aha tu apni ke thanks janai ase moi phale. To moi koa to Naga manu khan upor te Naga manu laga bodnam kora tu na. Itu to ekdom golti ase koise koile. Kile koise koile moi Naga manu khan ke bodnam koribo nimite itu video bona nai. Moi video itu nimite bonaise, ekjon Naga chokra para ki jati ase, Lota ase na, Ao ase na, Angami ase, itu kobo napare moi. Hoilebi tai video te moi dekhibole paise je tai ekta video te koise, Naga manu khan bhal para sabi. Itu Nagaland ase na Naga manu laga ase na plains manu laga ase, sai dibi. Eneka hoise koile piche te Naga manu khan bi thakibole napabo. Kile sob manu plains manu ahi kena dukan ukan khuli kena sob borta hoi jaise. Eneka koi kena tai video bonaise. To itu upor te moi olop gussa hoi jaise. Gussa hoa para moi itu tai ke reply dise. Moi sob Naga manu ke dia nai. Moi apni khan ke bi koi ase de, morom para video tu last tak sai dibi. Kile koise koile tai eneka koa tu duijon manu logote jhogра koribole eneka video bonaise. Naga manu khan gussa hoi kena plains manu khan ke digdar koribo nimite tai itu video banaise. Itu upor te moi tai ke kobole bisarise je Naga manu hoile bi, plains manu hoile bi, Bharat, India bhitor te kun kun jaga te jaise koile bi, ki business koribo, ki khabo, ki nakhabo, itu nijor nijor morji ase. Nijor personal matter ase itu. Itu ami aru tumi koi kena eku labh nai. Aru eneka koise koile duijon manu to ene ahi kena jhogра lagi jabo. Itu para moi tai ke koa laga. Hoile moi ekta golti koise je Naga manu khan koise koile sob manu, sob Naga manu upor te ahi jaise. Sob manu aru itu para Dimasa, Dimasa laga kotha koi thakise. Hoi, Dimasa. Itu tu mistake hoise na, hoi, apni la. Dimasa aru Naga manu koa tu itu bi mistake hoise. Hoile bi Dimasa manu khan bi, Naga manu khan bi apni khan ke request kuri ase, itu loi kena apni khan mon biya nakoribi. Chuto bhai bhabna kori kena maaf kori dibi. Kile koise koile moi milabo chesta korise, hoile bi moi ekta kotha tu golti koi dise. Naga manu khan koa para apni khan bi mon biya paise, mon dukh paise. Apni iman kotha kobole kam nai etia na. Hoi, hoi. Apni khan Naga manu, Nagaland te kiman manu thaka manu, mon bishi dukh lagise. Hoi. Dimasa aru Naga la kotha koise, iman dukh lagise. Uitu chokra laga video banaise, uitu laga reply dibo lage. Hoile Dimasa aru Naga manu koa para mon dukh bishi lagise. Hoi, hoi. Itu para viewers kiman manu Nagaland te thakise, dikhise, video viral hoise. Itu nimite apni kineka maaf mangibole lage, itu tu maaf mangibi. Itu moi choto bhai ase, maaf kuri dibi. Kineka kobole ase itu tu moi all Nagaland Naga manu khan ke, uthai kena bhal para kobi. Naga manu khan ke, Naga chema dada khan ke nijo chuto bhai bhabna kori kena itu para maaf kori dibi koa tu moi sob usor te moi maaf sai ase. Kile koise koile, aru ekta kotha kobo, maaf to apni khan usor te mangi ase, kile moi ekta golti kotha koa para. Hoile bi moi ekta kotha koi ase de, apni khan sabi, content banabole ase, nijor content banabi. Manu ke target kori kina, ki ki jati hoile bi, etu khan ke target kori kina, eneka video nabanabi, apni khan ke bi request kori ase moi, jur hat kori kina. Aru sob jaga laga manu sob jaga te jai kina berabo pare, kam koribo pare, business koribo pare, eku objection nai. Etu sorkar pora bi mana kora nai, apni court pora bi mana kora nai. Eneka hoise koile to ekta jaga laga manu aru ekta jaga te jabo naparibo. Aji laga video to moi iman tak dise, pichete aru video di thakibo. Nagaland loi kina, kile Naga manu bi ami khan manu ase, aru ami khan manu bi Naga manu ase. Sob bhai bhai ase. Hoi, tai to video te koise, maaf mangise. Hoile tai buja nai, by mistake hoise. Maaf mangise, sob manu viewers khan kiman manu saise, choto bhai hisab te taike maaf kuri dibi, tai to maaf mangise. Hoile tai na buja nimite content banaise aru Naga manu aru Dimasa la kotha koi dise. Tai content tu etu chokra opor te banabole lagise. Tai tu eneka koise, sob bahar manu, plain manu eneka ghuri ase koise. Hoile plain manu kamaile bi Naga manu pura pabo, Dimapur laga manu he pabo. Tai ekla tu sob kamai kena kitia bi nalobo to. Itu pora tai mon dukh hoa pora video banaise. Tai mistake kura tu Naga manu aru Dimasa la kotha koa pora ete by mistake kurise, tai tu maaf mangise. Moi ek hapta pora iman kiba kuri kuri na tai laga usor te aise. Choto bhai ase, tai maaf mangise. Kiman viewers khan dikhise, morom pora maaf kuri dibi, apni khan to. Aru ami khan la itu tai laga bosti te ahi kena itu gaonbura khan logote koise, sob logote maafi mangise tate, tate tu video banabole allowed nai, koa pora moi taike uthai kena ekta jaga te ani na taike video banai ase, itu pora maaf mangise.